Ya, inilah hasil dari pengilatan body si Blue Codot. Ini peneman hidup saya ini dari tahun 2011 sampai 2018. Sangat banyak kenangan dengan beliau. Beliau ya, macam hidup aja. Hidup dong kalau dihidupin. Gua lupa nih, knalpotnya belum gua lap. Maaf, agak baret nih knalpot. Tuh, baret tercipta akibat biasa Fast and Furious, the motors indoors, yours. Oke, inilah hasil finishing dari si Blue Codot. Coba kita tes. Takutnya merajuk dia. Biasa kalau habis dicuci merajuk. Oh, nggak merajuk. Benar, kedengaran kan suara gaharnya. Ya, gua sarani sih kalau untuk motor medium yang 135 cc sampai 150 cc sih lebih baik menggunakan knalpot thermic non ini. Suaranya gahar, ngebas. Begitu dibawa ngebut, biar kuping kita tuh. Sekian dan terima kasih. Itu adalah video saya tentang My Blue Codot. Bye, Yongkro Mamen.